So, may pulis sa likod. Run, run. Ayan, pulis oh. Na parang bisagra pa diyo. Kung mahiling mo, root na parang bisagra kayo no. Baray nga, di nagbugsak hindi sa kuya. Tako nagbugsak, bayadahan. Baray na himaw kasi talaga ng plato nga ito. Tensho TV. So magayon ano, hilingon ta daw kung anong nasa loob kaniyo. Iniyo pala ang building na iniyo, gigo pa daan niyo 1905. So hihilingon ta kung anong nasa loob kaniyo. Kaya sana dahil man bawal maglaog ano. Akon bawal, karastahan na lang. Sa pamala. Hilingon ta kung anong sa loob. Nagaro baga misteryosong mareang yaon sa loob kaniyo building na iniyo. 1905 pero ang pintuan niya ano na, itong high-tech baga itong pag nagranika. Pag nagranika, ano siya, mabukas na siya. Gana pa lang ka to 1905, gana pa lang ka to. Malupit ano. So yun na nga sa laog. Ano garo niyo? Terminal ano daw kung tayo bawal ng video. Kulong, bibi. Oh, hilingon na lang sabay-sabay. Yun na nga sa laog. So iga pa duman sa balyo sa taas. Oh. Ilim dani, takop kung dakop. Igo kaya mga lugar na bawal talaga mag-video arog sa immigration. Dito man aram pa ng lugar niyo. So mga immigration na lugar talagang bawal yan. Sa baungan sa eroplano. Nag-video lang mo katong stewardess na nagde-demo katong mga safety bla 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 ninda. Kina-delete sa ko si video. Magayon ang palit itong stewardess na ito. So, pala niyang yaon duman sa ano. Pala nito yaon duman sa luwas na bat-bat gabos. Sa lampati niyo kamot. Bahala man siya. So, pala niyo itong ano. Yaon sa baba na puro bat-bat. So, kung mahihiling nindo, talagang puro bat-bat talaga ni. Ang mga beam niya, solid na bakal. Pero, siyempre may salming man. Ang atok niya siguro, salming yan. Pwede yan sa pwede mga arog yan salming na atok. Pag nilaklagyan ka itong mga padiyong ko, pwede baraak yan. So, terminal talaga pala ni. Kaya on duman si LRT dayan. Ayaw. Mataon man hindi. Pero magayon nun. Oh. Doon nga siya puro. Kaya pa-share ko kamo. Sabay-sabay tang magpa-share kita igdiyo ta. Kaya man ko nakaabot igdiyo. Malakaw-lakaw lamang kita, makaabot lamang kitang Belgium. Ang iba nga nagabayad pa. Makaabot lamang igdiyo. Samantalang kita 3 pesos sana si kwarta. 3 euro sana. Ano kung tayo man bawal igdi. Ibi, dako 1.5. Oh, pala ni ini yung pasiring ano ni, hurihan na ni. Baklaran na niyo eh. Ini si Baklaran. Pinaka-hurihan na ni. Oh, at sunod kayo duman Idsa, tapos Libertad. Tayo, ning sa balyong ini MRT na ni. Kasi nang duman sa Buni. Kailangan mo napasala. Siyempre, ang sa baba kan si LRT o yabaga o LRT yan sa Baklaran. Ang sunod dyan istasyon Idsa. Siyempre, ang yan sa baba katong Baklaran na to tindahan. Limang ta daw kung tindahan man anggad. Ito mas iri pa eh. Buri overpass dahil patalo na nga yun. Underpass sa buwi pala niya no. Diyan pa naman sa pinaka-era-room. Bari mawawara kita igdiyo pa di. Makalulao na igdiyo. Uy, di may nagkukurugusan pa. Sana all. Pa sana all ka na lang.
Ang mga tindahan, di ba yung mga bantay, mahulog ka sana. Maghulog ang piso, maghulog ang dos. Maluwas, pag naghulog ang piso, maluwas, 2 di limon. Maghulog ang 5. Ano ang 5? Di ko nalaog ni sa bagway. Pagal-pagal na makakalibot siya, malang pala di malupiton. Ganda malang pala ni kulungan sa lampati. Pero purong bat-bat yan oh. Pirang taon naman daw niya, dito takla ano. Train station pala ni. Train station na may salampati. Sculpture Yan Shufen, Shanghai. So may pulis sa likod. Run, run. Ayan pulis oh. Purulian na. So balik natin sa hotel. Sabaga tiganap na kita katong duwang pulis na ito. So mga padi, yaw nakita ko niyan sa hotel ta. Iniyo ang hotel na ang parang kaniyo hotel da iniyo. Hotel di Paypay. May kayong aircon kaya di Paypay kita mo niya. May aircon ta, hindi kaya sa lugar na iniyo sa Belgium. Iniyo. Medyo malipot pa sa presenting iniyo kasi pero sa amin na sa Inday. Isipon nindo, ang aldaw masunok daan alas 10 nin banggi. Ayop na aldaw yan, pagal-pagal lang aldaw kayan. Ang mga manok kayan, masakit magparaharapon. Ano baga? Kung ang manok kayan, anong oras na sinda maharapon? Kung alas 10 nagsusunod ang aldaw, alas 10 pa lang sinda maharapon. Bro, hirak mga manok ibiyo. Pati ang mga lamok, hirak man, ta, pagkakabanghilang baga sinda nagluluwas, o pagkakaaga pa lang, bro, overtime sinda ka ni. Ano? So ngunyan, itutur ko kamo niya di sa Hotel di Paypay. Bro, pagal-pagal. Halit pa lang sa luwasay. So ini ang Hotel di Paypay na iniyo. Pero grabe talaga init igdiyo. Ngunyan, ano daan eh? Elingin doon eh. Pukawan niya. Ito na pag-iwa. So tigiling ko na yun sa bago. So, ang maurag igdi. Dahil man ang maurag ay ang ano lang igdiyo. Aron maganig gabos na hotel. Kung mailing do, ini oh. Ini yung ini yung card man dami yung iniyo. Pag nilago man nga niyo dyan, maun man nga, balik-balion man niyo. Pero halos gabos na hotel, aron mo ikaw bagay sa Sugo. Pero makita ka yan. Balik-balik kita sa Sugo. So itur ko kamo igdiyo sa Hotel di Paypay. Ay man di yung iba. Oh, ini. Kama ko. Buli mainit talaga, namati kong init ay. Ang gagayon ng kuta, kung nabubukas ng bintana. Pwede man nabubukas ng bintana. Oh, tigbukas ko niya sa bago. Kaya raot na parang bisagra pa niyo. Kung mahiling mo, raot na parang bisagra kayo, no? Maray nga, di nagbugsak sa kuya. Tako nagbugsak, bayadahan. Maray nga, magugas ka ng plato nga ito. Ano yan? Tataas kaya, no? Hinda ka niya kung paano man bagbukod na niya. Oh, tawag ka niyo. Oh. Marog na sa bagaw. Ako kayan, buri pag-abot ko yun na yan. Hindi ko aram yan. Marog na kaniyo. Gangal na igdiyo. Ang bisagra gaba na. Buri bako ako kayan. Hindi ko aram yan. Boy, mag-barangay kita kan. Hindi ko dyan maako. Yun yun kayan. Bubukan ko data mainiton. Pagkaputi ko yun na yan. Barat naman yan. So, ang kwarto ta, ayang si Arta. Yun na yun. Sana all. Papasana all ka na lang. Ayop na. Oh. Man, yung marang niyo. Kachayot ang garigusan. Yun ang malupit to. Ano daw nakakaintindi man yung bikol ng mukha hindi? Oh. Ano daw nakakaintindi man yan? Ganyan. So, yun mo lang yung hotel ta.
Dapat garo ireklamo kay bintana yan ay. Ito baga magtumbayan, masalaan kita dyan ay. Ilong na daw. I-fix ta mo na, ilong na daw. Kung kaya pa kang power ta, ulat lang. Dapat hindugan ta lang ng cellphone. Kaya may ring nindo. Kaya may testigo kita na ini yung pag-abot ko kaya, kaya, hindi baga. Darat na niya. Buli hinihina niya. Bayadan niya. Yun na, nalak na. Okay na. Basta baka o kaya. Kumahiling mo kayo. So bago, garangal na, matutumba na. Ay, mga tikaba din doon na. Tapabo na rin pa rin doon ay. Kada 30 euro na sana ang kwartata, mapapabo na rin pa kita. So hanggang dyan lang mga padita. Para pahingalo muna kita. Ma-edit-edit muna kita habang para pahingalo. Kundi may niton. Sige, thank you.